An bhfuil túr mar bí agah faoi céard iad seo. No beag, ní chicken fillets atá antú. Hello, Mícheál Círíonn seo inniu tá mé gahar na gaile bheith le fáil amach go díreach céir atá I dá mhála. Sin mufos. Ooh, shit. Jim Pepper, Jazz Pudalat, agus Jim Tati. Mícheál agus tí féinnig. Tá mé ar Joas éis mi tosta gúnaí festú faoi céir atá tí I mála athlinne eile. Inniu seo dáhan, fi sé gurí eile má céir atá tí I dáháilsa. Bhí tú Oscar? Bhí cormach leis. Mícheál. Ceapan gúilta gurí ná a thuirsom fao seo, so a míon tú a gastra. Bíons. An plán man chairman tá capú? Yeah, plán man teirmach. Well, fá teirmach is tócha, so tá mé agsúil. Tá sé deas a bheith leat agus tú bringlaach agus ag saoú faoin taucí atá. Yeah. Alright, well great. Here. Yeah. Mícheál. Céad eile mar sin. Okay, an céad eile. Alright, okay. Tá sé seo Céir sa teil éad seo. Ca háit a gcurann tú é seo sa teach? Tuairbeile faoi thorm. Ok, tá mé capú a gur implant atá. Ní implantíos ar chuirbhí, tuairbeile faoi thorm eile. Chicken fillets? Yes! Ní donna bhfuil mar an protein is tí an tú siúd ná Jade. Bhíonn siad seo ógad I do bhála a an le ar céin cúis. Well, tuis nach bhain cíca agamsa. So cad dhéanann tú láfa? Just current to the keeper did. Speaking that it's all camera finish. Tá si ar fod like ar fáil go fear lehan, tá si ar fod a penny. Alright Jade, céir eile atá tí do bhála sa. Cain? So Gafa the druggie. Tá, yeah. Tá si mar cútah ar an gcuí nach néanam sem mar an acliaachta, so glacham leis go bhfuil mé fallán golóir do sláintú golóirí dóbí sin a hógáil. So run a wine eile feigad do bhála céir é. Okay, so mar ocail scór an rud deirí seo an rud atá mó. Curcabine an léic é hain. An léic é hain, sin é go díreach féin. So tú gafa the curcabine. Tá mé gafa. Céin fan? Táníns curcabine go mór an tuisc go raibh sé gur ealaíonn amach a bhí an a bhí sé gcónaí dílis dá chud féin dá fanúlach féin agus is eisina chur grundear an mappa so ní féidir le tuile dhéana ná sin.